14-мӗш ӗмӗрте Сӑр юханшывӗн сулахай ҫыранӗ чылай халӑха илӗртнӗ. Кунта чӗрчунпа пуян ҫарансем, таса кӳлӗсемпе юханшывсем нумай пулнӑ. Тӗрлӗ вӑхӑтра ирҫесем, вырӑссем, чӑвашсем пурӑннӑ кунта. Паян та Етӗрне тӑрӑхӗнче ҫак халӑхсем килӗштерсе кун кунлаҫҫӗ. Акӑ хула кунне те вӗсем пурте пӗрле уявларӗҫ. Етӗрне историйӗ пуян та хӑйне евӗрлӗ. Кун пирки паян хулара сыхланса юлнӑ ҫуртсем те аса илтереҫҫӗ. Хаяр Иван патша Хусан ханствине илсен Сӑр хӗрринче хӳтӗлев крепоҫӗ туса хунӑ. Ун чухне кунта ҫар ҫыннисем пурӑннӑ. Халӑх йышӗ 200 ҫынна та ҫитеймен. Хула ятне пӗрисем пуян чӑваш сӑнарӗпе ҫыхӑнтараҫҫӗ. Кунта ун ҫӗрӗсем пулнӑ иккен. Теприсем крепоҫре ҫар валли йӗтресем тунӑ теҫҫӗ. Паян Етӗрне кун-ҫулӗ ҫарпа пачах ҫыхӑнман. Лӑпкӑ пурнӑҫпа пурӑнать вӑл. 10,000 ҫын тӗпленнӗ кунта. Уява паллӑ тума вӗсем Кивӗ хула паркра пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсене саламлама республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев та ҫитрӗ. Хула сӑн-сӑпачӗ улшӑннине палӑртрӗ вӑл. Ҫуркунне ҫеҫ кунта кӗрсе тухма йывӑр пулнӑ. Халӗ хулари ҫулсене юсанӑ. Ҫак тӗллевпе муниципалитет кӑҫал пӗлтӗрхинчен 60% ытларах укҫа-тенкӗ илнӗ. 2017 ҫулхи сентябрь уйӑхӗччен юхӑннӑ ҫуртсенче пурӑнакансене ҫӗнӗ хваттерсене куҫарса пӗтерме палӑртнине те халӑх ырласа йышӑнчӗ. Хула историйӗ куллен-кун пуянланать. Унта уявра патшалӑх наградисене илнӗ ҫынсем те лекӗҫ. Ҫак пепкесем те ахӑртнех пӗлтерӗшлӗ ӗҫсем тӑвӗҫ-ха. Хӑйсен ашшӗ-амӑшне пулӑшу кӳнӗ те ӗнтӗ вӗсем. Ҫемьесем амӑшӗн капиталне илме пултарчӗҫ. Кал-кал аталанса пыракан предприятисем тата алӑстисем курав йӗркеленӗ. Хӑйсен пурнӑҫне туллин кӑтартма тӑрӑшнӑ районта пурӑнакансем. Ҫамрӑксем баскетбол тата ытти спорт енӗпе ӑмӑртусем ирттерчӗҫ. Пултарулӑх коллективӗсем концерт хатӗрленӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Андрей Спиридонов. Чтоб родилась.